proszę Państwa, wprawdzie poezji nikt nie zli, ale czasami taką przekąskę poetycką warto tam, tak jak przyprawę sobie zastosować. Samą przyprawą nikt się nie naje, ale bez przyprawy to inne potrawy tak bardzo nie smakują, więc poezja jest taką przyprawą, którą właśnie chciałbym Państwu podać na tym czarnym tle, bo to jest poezja, taki zestaw poetycki o przemijaniu, o śmierci z okazji Wszystkich Świętych i Dnia Zadusznego. I zacznę od bardzo dawnej poezji, mianowicie od takiej greckiej poetki Safony, która żyła w głębokiej starożytności. To była naprawdę bardzo utalentowana osoba. Zacytuję taki fragment, bo jej twórczość dotarła do nas tylko we wstrzępach. No ale te strzępy świadczą o tym, że rzeczywiście była to poezja na bardzo wysokim poziomie. Safona pisze tak, między innymi: chcę morze zarzucić na głowę, by nikt nie dojrzał łez moich. No i Safona uchodzi za taką patronkę lesbijek, ale no muszę powiedzieć, że chyba nie do końca słusznie, bo pisze tak na przykład w jednym takim wierszu. Mateńko moja słodka, źle mi się dzisiaj wszędzie. Wysmukła Afrodyta każe mi tęsknić do chłopca. No, widzimy, że Afrodyta dobrze tam dobry gust miała, kazała Safonie tęsknić do chłopca. I drugi taki króciutki wierszyk. Zaszedł już księżyc i zgasły plejady. Północ mija. Godziny płyną wolno, a ja spoczywam sama. No przecież to jest, proszę Państwa, poetessy poezje. A tu jeszcze jedną chciałbym właśnie Safony. Jeden Safony wiersz. Chwileczkę, tylko muszę go znaleźć. O. W górach hiacynt samotny, pastusi idący stopami podeptali. Lekł kwiat purpurowy. Dziewictwo, dziewictwo, dokąd rzuciwszy mnie odeszłoś? Już nie wrócę do ciebie, już nigdy nie powrócę. Gwiazda wieczorna, gwiazdo wieczorna, niesiesz, co jucznia jasna rozprasza. Niesiesz jagnię, niesiesz kozę, niesiesz matce dziecko. Do kogóż oblubieńcze porównam ciebie piękniej, do smukłej wikliny porównam cię najsnadniej. No, ładna poezja Safony. Proszę Państwa, teraz trochę bliżej nas, fragment Wielkiego Testamentu, takiego średniowiecznego francuskiego poety Franciszka Villon, Ballada o paniach minionego czasu. Powiedz mi, gdzie i w jakiej ziemi jest Flora, rzymska krasawica, Archipa, cud między cudnemi, Tais, królewska jej siostrzyca. Ty echo, co głos wraca skory, gdy pomknie nad strumienia biegi, mów, gdzie są piękne dawnej pory. Ach, gdzież są niegdysiejsze śniegi? Powiedzcie, kędy jest uczona Helois, dla miłości której Abelard Piotr, zmieniąc w kapłona, żal swój klasztorny zamknął mury. Podobnież, gdzie ta monarchini, co śmiertelnymi szyjąc ściegi worek gachowi, grób zeńczyni? Ach, gdzie są niegdysiejsze śniegi? Królowa Blanka jak lilia, syrenim głosem zawodząca, Berta o wielkiej stopie, to matka Karola Wielkiego, Lilia, Beatrice Arambur, Alice wrząca, Johanna, co w mężczyńskiej szacie Anglików gnała przed szeregi, to Joannie d'Arc. Gdzie są, wy mówcie, jeśli znacie, ach, gdzie są niegdysiejsze śniegi? Nie pytaj, kędy chorze dziewki idą stąd i na jakie brzegi, iżbyś nie wspomniał tej przyśpiewki. Ach, gdzie są niegdysiejsze śniegi?
I proszę Państwa, trochę zmieniamy nastrój. Tutaj taki poeta, no, Ignacy Chrzanowski mówił, że jego twórczość jest ilustracją zdziczenia poezji w czasach saskich. Mówię oczywiście o księdzu Bace. Ksiądz Józef Baka pisywał wiersze, no i między innymi uwagi śmierci, o śmierci niechybnej. I tu pisze ksiądz Baka najpierw starym uwaga. Ja tu nie tylko fragmenty, bo to są dosyć długie te uwagi o śmierci niechybnej, więc fragmenty najciekawsze Państwu tutaj przedstawię. Mości panie weteranie, dość świat szumi nim ustanie. Z tych szumów, rozumów nabądźmy, nie błądźmy. Młody może, stary musi, bryknąć Bogu kaszel dusi. W tym leki z apteki nie radzą, ba, zdradzą. Mój staruszku, przy garnuszku darmo ważysz zgoła, ważysz zioła. Nie piwko, choć śliwką, na dziady pasz rady. Wybacz, proszę, że cię bodzę w pospolitej wszystkim drodze. Twój chubek, pałubek zawlecze uciecze. Zamiast konia śmierć pogonia, kijek w ręku, ty bez lęku i oklep, gdzie twój sklep, pośpieszysz, ucieszysz. Sukcesorów nie bez sporów, srebrnej rosy, złote włosy poczubią cię, zgubią, jak ścierwo rozerwą. Jeden, że ksiądz Baka miał poczucie rzeczywistości. Raz zapłaczą, stokroć skaczą, że już trupa cna chałupa nie widzi, bo zbrzydzi. Wąg gnoju spokoju. Cała płata tam do kata, stare grzyby, choćby ryby pożarły, potarły. Brzęk łuska, nie łuska. Tak tu i tak dalej. To w ten... I teraz młodym uwaga, co ksiądz Baka pisze. Cny młodziku migdaliku, czerstwy ryzu ślepowidzu, kwiat mdleje, więdnieje, być w kresie czerkiesie. Śliczny Jasiu, mowny Szpasiu, mój słowiku będzie zyku. Szpaczkujesz, nie czujesz, śmierć jak kot spadnie w lot. A za nie wiesz, że śmierć jak jesz, ma swe głogi w szpilkach rogi, ukoli do woli, aż jękniesz i pękniesz. Czy ty głuszet, czy ty wrona, dusznych zębów chwyci szpona, twa główka, makówka w swy woli nie boli. Młodzieniaszku w adamaszku, w aksamity zbyt uwity, twe lamy do jamy nie skryją, zaryją. Żywe srebro, paliwoda, na igraszki czasu szkoda. Czas drogi, sąd srogi, co minie, upłynie. No to widzimy tutaj ksiądz Baka uwagi o śmierci niechybnej, a tutaj taki wiersz bardzo wzruszający, Bolesława Leśmiana, napisany z powodu śmierci siostry. Tytuł jest do siostry. Spałaś w trumnie snem własnym, tak cicho po bosku. Nie wiem, czy wszystkich naraz pozbawiona trosk. W śmierci taka zdrobniała, niby lalka z wosku. Kocham ten ubożuchny, ten zbolały wosk. Trup jest zawsze samotny, sam na sam z otchłanią. A właśnie ja, twój brat, suknię tobie sprawiłem za dużą i tanią, suknię na tamten świat. W każdym zgodnie tkwi zbrodnia, co snem się powleka, chociaż zbrodniarza brak. Wszyscy winni są śmierci każdego człowieka. O tak, na pewno tak. Winnych wskazać potrafię i nikt się nie broni. I ten, i ta, i ów. I ja sam, jak najbardziej, ja najbardziej, choć wiem, że i oni, i ja, i oni znów. Wina wszystkich naokół, milcząca zbiorowa, a my mówimy los. Niech od złego Bóg żywych i zmarłych zachowa. Módlmy się o to w głos. Tak się lękam, że jesteś wciąż głodna i chora, że złą otrzymam wieść i że... Przyjdzie z zagrobu któregoś wieczora i szepniesz, daj mi jeść. I cóż wtedy odpowiem? Nic mówić nie trzeba, niech mówi za mnie Bóg. Siostro,
Już w całym świecie nie ma tego chleba, co będzie karmić mógł. Trumna twoja spoczęła w ciężarowym wozie. Pamiętam nudny wóz. I była niedorzeczność i drwina w tej zgrozie. I był nieludzki mus. Bałem się, że cię żywcem oddamy mogile w złym, letargicznym śnie. I ktoś wtargnął do wozu i rzekł, że się mylę. I uspokoił mnie. Czekałem, aż wóz ruszy, by wlec cię do miasta. W skwar słońca skrzypnął wóz. Drgnęła trumna, a była godzina 12. Żelazny zabrzmiał kłus. I sam nagle w tym słońcu musiałem pozostać. Patrzyłem szyną w ślad. Świat się zmniejszył na zawsze o twą drobną postać. I zmalał cały świat. I myśl wątła do mojej wsnuła się żałoby, niby pajęcza nić. Myśl, że nie ma na świecie tak drogiej osoby, bez której nie można żyć. Noc przy zmarłych spędzona nazywa się pusta. Brak tego, o kim łkasz. Zgniją oczy i wyraz tych oczu i usta. Śmierć patrzy w kość, nie w twarz. Wiem, że gnijesz nabożnie i że wśród ciemnoty pośmiertny dźwigasz krzyż. Lecz nie śmiem do podziemnej spoglądać Golgoty, by sprawdzić, jak tam śpisz. Trup trzeźwieje, wyzuty z krwi i upojenia, już złudzeń ani krzty. A może Bóg omija twój zgręc bez imienia i nie wie, że to ty? Boże odlatujący w obce dla nas strony, powstrzymaj odlot swój i tul z płaczem do piersi ten wiecznie krzywdzony, wierzący w ciebie gnój. To Bolesław Leśmian. No i proszę państwa, na koniec wiersz mojej ulubionej poetki Marii Pawlikowskiej Jasnorzewskiej pod tytułem Na zaduszki. To tak z takim dyskretnym zaleceniem. Zardzewiały pąk róży, fiołek purpurowy, ziarna maku z uciętej, niegdyś szumnej głowy, liść zatrzymany w biegu i płaczu pokusę. Zalejmy jak łza czystym, mocnym spirytusem. Jeszcze garść pocałunków zważonych jarzębin i niech butle na słońcu wiatr jesienny ziębi, byśmy mieli na tydzień krzyżami pocięty zaduszkówkę, bo innej nie widzę pociechy. Dziękuję bardzo.